anhte sak hkrung lam hta e ahkyak dik nga ai mungga hte, Karai Kasang a mungga hte ya ten hta htawn shalai ya na matu, tsawra hkungga ai, anhte a sara KD Mungsai La hpe tsawra hkungga let, yung myit byin ra ntsa de lajin dat nngai law, grai chyeju kaba sai. Ngwipyaw a lu shana rai u ga, ahkying kachyi mi nga ai gaw, mungga hte kachyi mi sakse hkam nna e, mana na mahkawn hpe rau sha rawp ai shakawn ga, mahkawn dai hte hkrak re ai mungga hpe Karai Kasang hpaw dan ai majaw, dai mungga hpe htawn shalai ya mayu nngai. Mungga ga baw gaw, myit malai na bai wa rit, nga re, Karai Kasang a man hta myit malai na bai wa rit. Hezekia kasha Manashe, 2 Hkawhkam Labau, laika daw kaba 33, dai gaw Manashe ngu wa, hkawhkam hkaw de dung ai aten hta, 12 ning sha naw re. Ndai shi hpe gara hku lu wa i nga yang, Manashe hpe Hezeki wa manam maka, si ana hkrum ai aten hta, akyu hpyi nna, Karai Kasang hpe hput di di ai shaloi, 15 ning bai asak jaw ai. Dai 15 ning asak jaw ai aten hta shangai wa, Manashe wa, kaning rai a ta nga yang, Kawa, Yehowa Karai Kasang hpe nambat langai shara kaw da. Hezeki hkawhkam wa, Yehowa Karai Kasang hpe nambat langai shara kaw da. Yerusalem muklung htingnu de nambat langai Karai Kasang a, Yesu Hkristu a mying ningsang hpe shakawn ai, shagrau ai nambat langai tawn da. Rai timung, kasha Manashe hkawhkam hkaw kaw shit re hte maren, manam maka shai mat sai. Kawa, shi a ji woi ji wa ni a luba de shi nsa hti nna rai mat wa aten hta, Manashe wa, hkawhkam hkaw kawa Hezekia punghkum kaw dung ai hte maren, moi lai wa sai ahkying aten hta kawa wa tsaw dik ai bum, ntsa kaw na gawk mu nga manga mahkra mu lu ai mahkra hpe hpya kabai kau ai. Rai timung, ndai kasha Manashe wa kaba wa ai hte maren, hkawhkam kaw htit ai hte maren, kawa galaw ai hku n rai sai. Tsaw ai shara de manam ka hkrit ai gawk mu hpe htit di kau sai. Ngut jang, Yerusalem muklung kaba de, nawku htingnu de, shi a mying ningsang hpe sha shagrau ra ai, ngu nna ndau kabai kau dat ai. Ngut jang, mandan laklek ni hpe myit masin chyinghka hpaw ya, Karai Kasang n ra hpe sep kawp galaw ai, hpang jahtum gade ram du hkra galaw ai i nga yang, ndai hkawhkam Manashe wa, shi kasha lahkawng hpe pa naw, nat hpe jaw jau, sat kau na jaw jau. Ndai daram du hkra byin ai, ndai daram du hkra re ai, n kaja n ga de gaw, mying ba n chye shamying hkra, n kaja. Ngut jang, Yuda masha kaji kaba mahkra hte maigan masha dai gaw shi mu mamu mahkra hpe htau kabai gaw, gade ram du hkra sumpraw sana dingdung dingda de nga mu mamu mahkra hpe htau kabai gaw, hpang jahtum gumra lahkru dai htau kau ngut ai hpang e, shi hkan yu ai shaloi, shi jawn ai gumra lahkru du hkra htau kau ai Yuda masha hte kaga masha ni a sai, yetan hkabu kaw na n re lu, masha sai wa shi jawn ai gumra lahkru lim ai. Dan e na awng na kabu taw ai Manashe, gade daram rai dum ai, gade daram rai dum ai. Shi hkrang nga yang dai aten hta, shi arawng aya lu nga aten hta, kawa na tingnyang gaw shi htit re ai shaloi, kawa n galaw ai, kawa n shakawn ai chyeju ni hpe pa naw, anhte grau na shakawn na re. Haleluya! Dai ni kawa shakawn ai shagrau ai Karai Kasang hpe pa nyet kau na, shi gaw sep kawp n hkru n kaja bungli galaw mat wa sai. Hpang jahtum, Karai Kasang dat dat e hpyen du wa sai. Dai ni tsawra ai kanu kawa ni, ramma ni, dai ni nang gaw hpa baw hpyen du wa kun? Dai ni ngai gaw hpa baw hpyen du wa kun? Majoi byin wa gaw n rai na re. Majoi byin wa gaw n rai na re. Ashuri hpyen dap hpe sa dat na kalang ta shamyit gaw, shi hpe gra, ju sumum gaw gra di kaw na kalang ta byu shoi gaw, ta gaw n gyit ai, lagaw gaw n gyit ai, kalang ta n sat ai, byu shoi gaw, dumsu zawn di na dun mat wa, atsawm myit yu ga, atsawm myit yu ga, shi hkawhkang hkaw gaw nga nga aten hta, myit malai na, aw, nye wa, nye wa hkawhkam Hezeki wa, tsaw dik ai bum kaw nga ai, gawk ngu mahkra hpe shi, ahpu kabai kau ai, gawt kabai kau ai, ngai mung dai zawn sha, mu mamu gawk ngu hpe ngai n naw ai. Tsaw dik ai Yehowa Karai Kasang hpe sha naw na, Yesu Hkristu a mungga raw sha ngai hkawm na, ndai wa a amyu, Dawi a amyu, Karai Kasang laksan lata da a amyu ndai ni hpe ngai sawt ai lam de n woi sa. Ngai kachyi timung, ngai asak prat naw ram ting, ngai gaw dang di dang dep ai ahkaw ahkang yawng nga ai ten hta, wa n shakawn lu ai Karai Kasang hpe pa ngai shakawn na, nga myit myit yang shi dai zawn e, byu shoi n katut na re. Ya shi hta byu shoi katut sai, dumsu zawn di dun kabai gaw atsawm myit yu ga, dai ni nang hte ngai hte gara tingnyang gaw dung taw nga ta? Dai ni nang hte ngai hte anhte amyu sha ni kaning rai nna magam gun nna, hpa baw shara kaw du taw nga ta? Tsun masa lam hta i, Karai Kasang a magam bungli gaw i, dai ni ramma ni, nang maigan de du taw ai i, nang hpa baw galaw taw, ngai hpa baw galaw taw ai? Ya aten hta anhte myit malai yang gaw n mai sai. Ya aten hta anhte n sumru yang n mai sai. Ramma re ai gaw nga na, ramma aten hta pyaw ra ai shara nanhte tsun yang gaw, mungga hkrai hkrai hkum tsun taw hpang hkrat mat na, hpang hkrat mat na, she chye law, pyaw ra. Masha kaba ngu ni mung, anhte mung masha kaba hte she, gara hku gara hku bungli yu n htuk ai ni, htuk ai n htuk ai yawng gaw, Karai Kasang hpe hput di di na ta sharawt ai gaw, htuk dik jaw dik re ai. Dai ni shi, mana maka, jut tu taw na dumsu zawn re aten hta, rai timung, shi kalang ta dum mat wa, aw, Wa Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang, ngai shut sai. Yehowa Karai Kasang e, myit malai na ahkaw ahkang du yang, ya na nang ngai hpe myit malai na ahkaw ahkang na jaw rit. Ngai grai shut mat sai. Ngai wa n galaw bungli ni ngai yawng galaw wa sai. Nye amyu masha hpe ngai sat sai. Anhte makau grup yin kaw nga ai, wa nang hpe n chye ai, sahtawng n htu ai, matu n gadoi ai, myit malai na ahkaw ahkang lu yang lawan she jaw rit, Madu e, nga ai ten hta, Karai Kasang gaw, nang gaw mying ba n mai shamying hkra re ai, na kasha lahkawng hpe pa nang sat nna, nat hpe wan na hkungga nawng kau sai. Dai sha n-ga na nang myu sha hte makau grup yin, Karai Kasang hpang Yesu a lam de woi sa wa na, maigan masha ni hpe mung nang sat kabai kau sai. Sai ngu, majaw she ing mat sai. Dai ni na hkawhkam hkaw de nang gawk ngu hpai shang wa sai. Dai ni na wa ayai kabai kau ai, na wa ahpu kabai kau ai, gawk ngu ni hpe nang bai de nit dai. Nang Israela masha ni, Yuda masha ni yawng, Yehowa Karai Kasang hpe jaw jau na matu, shakawn na matu, dai ni nang jan shata shagan nat ni hpe she nang woi shakawn kau nit dai. Dum sai, ngai myit malai sai. Madu e, myit malai na ahkaw ahkang naw lu yang, lawan she jaw rit. Myit malai na grawp ai myit masin hte wa shaloi, mi na shi a tingnyang gaw shara bai lu ai, lahpawk dum na Karai Kasang hpe. hkungga jaw. Dai daram sawng ai gaw, anhte ngai ma n nga shi ai. Dai ni ndai Manashe ram sawng ai gaw, nang hte ngai hte n nga ai. Dai ni nang hte ngai hte shut ai mara Karai Kasang hkap la ai. Lawan wa rai. Anhte ahkyak ai gaw, Yesu a mungga n-ga de lawan wa na sha ahkyak ai. Yesu a wudang, Yesu a sai n-ga de lawan wa na sha ahkyak ai. Dai ni, mying ba n mai shamying hkra re ai, shi shut lai wa sai. Rai tim, Karai Kasang hkap la ai. Lama nang hte ngai hte Karai Kasang rai yang, nang lu hkap la na kun? Nang hte ngai hte ba, tsep kawp shinggyim masha, tsep kawp n lu hkap la ai, rai tim, Karai Kasang lu hkap la ai. Dai ni myit malai na, nang num hte num, la hte la, nang hpam, masu magaw, rai nga ai kaw na hkring na lawan Karai Kasang hpang de wa rit. Haleluya. Lawan wa rit, du ai sha kaw na lawan wa rit. Nang hpe hkap la ai Karai Kasang, nang hpe hkap tau la taw nga re. Karai Kasang hpe nhku nsen ngai rau sha anhte shagrau ga. Karai Kasang hpe anhte myu sha ni rau sha shakawn ga. Dai ni anhte myu sha shada da rau shakawn na hpe nyang n lawn ai, dan re myit masin kaw na ma lawan galai shai na wa. Anhte gaw Tora hte Lera hpe sha tak kaba chye. Tinang a rau shada nga jang, dai kaw na ma myit malai na wa ga, rai jang nang hpe hkap apup la na re. Dai majaw, rau sha anhte myu sha ni a shakawn hkungga, ndai hpe Yehowa Karai Kasang hpe rau sha shakawn ga, du na ra aten hta mung, gara Sam mung de ma galaw law, Jinghpaw mung gaw ma galaw law, gara de ma galaw law, rau sha nsen ai rau sha shakawn ga, Karai Kasang grai ra ai re. Dai majaw lawan wan wa ga, Karai Kasang kaw wa ga, Yesu kaw wa ga. Dai sha n-ga na, tinang a mungdan hpe pawn ba ga, tinang a kanu kawa baw hpraw sai, wa rum sai, myi n mawa sai hpe mungga lu la na pawn ba ga. Dai ni anhte du taw sha gaw n pyaw taw ga, ngu na, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga de n-gun jaw dat nngai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.